Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Serba Servis. Pada kesempatan hari ini kita kedatangan mesin cuci satu tabung. Keluhannya keluar air melalui bawah. Oke, kita saksikan apa yang kita perbaiki. Ini yang pertama-tama kita buka motor dry. Nggak usah, biarin aja. Pasang motor drag kembali ya seperti semula, dan nanti kalau udah siap baru kita tes kembali. Nah, ini udah besar aja nah. Nah, kencang aja iya bang. Setelah kita isi air, kita akan lihat lagi apakah ada keluar sisa-sisa air yang tadi. Udah mulai aman ya, gak keluar air lagi. Oke, cukup video kita hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya. Semoga ya ini bermanfaat bagi pemula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.